Hadirin Bapak Ibu tamu undangan, berkenan untuk dapat berdiri di sisi kiri dan kanan tempat duduk masing-masing. Jo bismillah, rundiang dimulai di ruangan resepsi. Tantang marapulai jo anak daro, konon disabuik salari. Karano itu, marilah kito sambungkan kaki pelan dan perlahan, tentunya diikuti oleh ayah bunda tercinta. Langkah banawo si ganjo lalu, bia bainsuik ka tibo juo, nan dinanti kini lah marapulai jo anak daro. Sairiang banaung jo barabah, barabah juo tabang di muko. Sairiang jo anak daro.